Saba şerfiñiz mubarek olsun, dostlar! Qolumda sıcaq ve lezetli çay. Mmm, ne de güzel qoquy! Añlağanıñız kibi, bugün biz çaylar aqqında laf etecekmiz. Çay yapraqlarında qararnen üç yüzge yaqın faydalı maddeler bar eken. Şu sebepten çay vucudımızğa vitaminler berip, onı eyileştire. Hususan, esli başlılarğa bu içimlik daa ziyade tevsiye etile. Keliñiz, çaynıñ faydalı hususiyetleri aqqında biraz laf eteyik. Çay insannı tendirist yapıp, miyniñ işlenmesine yahşı tesir ete ve afızanı eyileştire. O, yorulmaqtan qurtulmağa yardım ete, yürek işini normal şekilde ketire bile. Çay terkibinde faydalı mikroelementler ğayet çoq. Şu içimlik azmağa yardım ete ve teriniñ alını güzelleştire. Çaynıñ çeşitleri pek çoq. Meselâ, kök çay, eñ populâr soylarından biri olıp, yasemen qoqusını taşıy. Qara çay ise ösümliklerniñ bürlerinden degil de, onıñ yapraqlarından yapıla. Ya beyaz çay olğanını bile ediñizmi? Onı yapmaq içün çalılarnıñ ayrı çeşitleri işletile. Sarı çay da ayrı bir içimliktir. O kerbar sarı tüste olıp, çiçekler ile qoqup kele. Klassik kök çay olsun ya da qara çay olsun, onıñ er birisi şu hoş içimlikten zevq almağa yardım ete.